Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ikinci el buzdolabı modellerine ve fiyatlarına birlikte bakacağız. Sahibinden.com üzerinden ikinci el buzdolaplarımıza bakalım. Çeşit çeşit markaya ait ikinci el buzdolaplarımız yer alıyor, görmüş olduğunuz gibi. Sıfır gibi buzdolaplarımızı da bulmak mümkün. Her bütçeye uygun. Mini buzdolaplarımız çift kapalı. İsterseniz gardırop tipi de buzdolaplarımız bulunmakta. Kombi buzdolaplarımız. Yani her çeşit buzdolabımız yer alıyor. Buzdolabı seçerken tabii ki de buzdolabımızın kullanım durumuna, yani ne kadar kullanılmış, temiz mi kullanılmış, onlara dikkat ediyoruz. Onun dışında tabii ki de fiyatına ve özelliklerine. Bakın, buzdolaplarımız burada yer alıyor markalarına göre. Buzdolaplarımız. Siz de isterseniz videomuzun açıklama bölümündeki linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilir. İkinci el buzdolabı fiyatlarını yerinde inceleyebilir. Dilerseniz satın alma işlemleri için de kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.